Uroe nyoe lé geutanyoe taakui dan tasadari, tuboh Rasulullah hana lé meujak-meujak lam kawan tuboh geutanyoe. Wajah Rasulullah tidak lagi bertatapan dengan wajah geutanyoe. Karena Rasulullah sudah duluan wafat kembali kepada Allah. Tapi beutatupeue, Rasulullah bukanlah seorang pemimpin yang tidak bertanggung jawab. Rasulullah bukanlah seorang pemimpin yang berkhianat di tengah perjalanan. Walau Rasulullah hana lé di teungoh-teungoh geutanyoe, tapi jai that peutuwah, wasiat dan mau'izah nyang neukeubah lé Rasulullah keupada geutanyoe umat. Pakon? Karena Rasulullah tidak ingin umatnya menjadi umat yang celaka, yang hidup di akhir zaman. Maka oleh karenanya, di awal langkah yang pertama, mari lé geutanyoe tacireunungkan sebuah hadis Rasulullah. Rasulullah pernah neupeugah dalam saboh hadis, "Man dakhalal qabra bila zadin, faka'annama rakibal bahra bila safinatin." Barang siapa yang kembali ke alam barzakh, tapi tidak membawa bekal, maka dia itu laksana seseorang yang ingin mengarungi lautan tanpa kapal. Tanyoe nyang teuduek-duek malam nyoe nyoe, tanyoe tasadari dan taakui bahwa geutanyoe nyoe adalah manusia yang sedang menjalani kehidupan. Tanyoe nyang teuduek-duek nyoe taakui droe teungoh udeb. Na neuteupeue mi droe teungoh udeb nyan mandum? Mandum tateupeue droe teungoh udeb, ka nyan? Mandum tateupeue droe tanyoe teungoh udeb. Sehingga putra, di kenyataan, realita kenyataan kehidupan geutanyoe, tanyoe nyang mantong udeb watée uroe hana tidur nyenyak di atas ranjang. Tanyoe nyang tateupeue droe teumantong udeb, hari-hari geutanyoe tidak pernah berpangku tangan sehari pun. Ho tajak, boh-boh taho teuh. Nyang na blang, jak u blang, jak pula padé. Tatanyong keupeue neupula padé, geujaweueb tu'én. Ka han jeuet tapeubloe meupula én hana payah tabloe breueh. Nyang na neuheun jak u neuheun, tatanyong keupeue neupeulara udeueng. Geujaweueb, ka hana le meupula én glah keu bahan dapu. Nyang na glé jak u glé, cah glé pula sawét. Tatanyong keupeue na sawét, ka hana jai meupula én glah keu aneuk miet. Nyang kaya, na warisan keudè bak ureueng chik, cok péng buka keudè. Tatanyong keupeue neumeukat, jawaban pasti ngat na laba, kon ngat na rugoe, sabab hana ureueng meukat reuncana mita rugoe. Tatanyong keupeue-keupeue laba, mangat na beukal bacut tamudeb inoe lam donya. Dan terkadang bahkan di antara geutanyoe hana tapeumada ngon saboh macam useuha inoe lam donya. Nyang na blang pula padé, lheueh na padé buka neuheun, lheueh na neuheun teutap ék u glé pula sawét lom, lheueh na sawét meukat lom, trok bak iték ansa tapeulara, trok bak bijéh bayam tatabu. Keupeue useuha nyang tapeugét nyan mandum? Até tatanyong, keupeue useuha nyang tapeugét nyan mandum? Jawabannya, mangat na beukal, mangat na jaminan untuk kehidupan dunia. Nyang padahai lé geutanyoe tateupeue, peue tateupeue, sehebat apapun lé geutanyoe tapeugét jaminan untuk kehidupan dunia, yang namanya kehidupan dunia tak akan pernah terjamin. Terjamin kehidupan donya geutanyoe, sebab yang namanya maté selalu siap dipreh geutanyoe, yang namanya malek maut selalu siap sedia neupreh pajan troh jatah geutanyoe. Yang perlu digarisbawahi, kehidupan dunia hanya sementara kita jalani. Tapi kenapa kita begitu mati-matian dalam mempersiapkan bekal kehidupan dunia? Nyoe perlu dipertanyakan. Na tanyong-tanyong nyan latén. I donya gata that teuga cula calo kumita beukal nyoe, beuna breueh, beuna péng. Nyoe i akhirat singoh kiban nyoe teuntang beukal akhirat. Na tanyong-tanyong nyan latén. Na mi, cit jaweueb, beurakon-beurakon na tanyong-tanyong nyan. Hana. Hana na, gadoh lalée ngon bungong. Lalée bak bayeue angsuran kosmos. Lalée bak pike kulkas dua pintoe. Memang hék that nyang tameudeb bak akhé jameun. Lalée ubé lalée. Peurtanyaan nyoe, nyoe beuna lam até teuh. Kehidupan dunia hanya sementara kita jalani, hanya sedikit waktu yang kita hadapi di dunia. Para sahabat Rasulullah neuboh perbandingan, walau ini adalah sesuatu yang tidak dapat dibandingkan dengan perubahan. Neupeugah lé para sahabat, tanyoe tamudeb di alam dunia nyoe sangat singkat. Dimna singkat, neuboh perbandingan jih. Bila seandainya dalam siuroe simalam na watée 24 jeuem, nyan dari 24 jeuem watée nyan hanya 2 minét koma 3 detik nyang tacok tapeuhabéh masa inoe donya. Dalam watée 24 jeuem, dari 24 jeuem nyan tacok 2 minét koma 3 detik, nyan 2 minét koma 3 detik nyan untuk tamudeb inoe donya. Sisa waktu 23 jeuem, sekian minét, sekian detik, nyan 23 jeuem nyan tamudeb singoh di akhirat. Na dit mi? Dit. Sehingga orang mengatakan kehidupan dunia sangat singkat, hanya antara azan dan iqamah. Hanya 2 minét koma 3 detik. Lam 2 minét 3 detik nyan tanyoe tapeuhabéh masa muda. Lam 2 minét 3 detik nyan tanyoe tamita dara barô. Lam 2 minét 3 detik nyan lé geutanyoe tameukawen. Lam 2 minét 3 detik nyan lé geutanyoe tabina keuluwarga. Lam 2 minét 3 detik nyan lé geutanyoe tapeugöt rumoh. Dan lam watée 2 minét 3 detik nyan lé geutanyoe tanikmati kehidupan. Berapa singkat. Nyoe mi kupuwoe malam nyoe. Jaga. Bék teubayang droeneuh teupeugah-peugah masa depan, teubayang masa depan nyan. Nyan nyang ka biasa bak ureuëng masa depan nyan, nyan jeuet keu peugawée. Na gaji nyang teutrok bak buleuen. Masa depan yang sebenarnya itulah masa sesudah kematian, itulah masa depan. Masa lam donya nyoe, nyoe masa beulakang mandum. Dari phon lahé sampai trok maté mawöt, nyan masa beulakang. Kenapa demikian? Mandum tanyoe tawoe alam barzakh, tapeulikot donya nyoe, mandum jeuet keu masa beulakang. Masa depan yang sebenarnya itulah masa sesudah kematian. Ikeue tanyoe na maté, lheueh maté, na udeb sigoe treuk, nyan inan udeb sabe-sabe. Ideh tamudeb di akhirat. Akhirat nanggroe seulama-lamanya. Akhirat hana pakék lé jeuem. I akhirat hana pakék tanggal. I akhirat hana pakék kalender. Pakon? Seubab nyan adalah nanggroe nyang tamudeb untuk seulama-lamanya. Maka, sigohlom lé geutanyoe tawoe u alam barzakh mantong geujok keuseumpatan lé Allah Taala, pertanyakan, bekal apa yang telah kita persiapkan dan berapa banyak bekal yang akan kita persembahkan di hadapan Allah Subhanahu wa Taala. Nyoe bekal untuk akhirat payah mita uroe nyoe masa lam donya. Meunyoe hawa syeuruga, peugöt inoe lam donya. Meunyoe hawa nuraka, dalam artian, meunyoe geutanyoe ingin kepada syurga, kerjakanlah amal kebaikan, yang amal kebaikan nyan akan neubalah dengan syurga lé Allah Taala. Meunyoe uroe nyoe tanyoe hawa kepada nuraka, maka jangan mendekat kepada ilmu, jangan mendekat kepada ibadat, insya Allah, Allah akan neubalah geutanyoe dengan neraka deungon uroe akhirat. Naudzubillah, summa naudzubillah. Mi dan ayah, abang-abang lôn tuan ban bandum. Sebagaimana hadis Rasulullah, sibarangkasoe ureuëng diwoe u alam barzakh tanpa membawa bekal, maka dia itu laksana seseorang yang ingin mengarungi lautan tanpa kapal. Tanyoe tawoe u alam barzakh hana tamé beukal, saban lagée sidroe ureuëng nyang reuncana geuneuk lingkeue laôt, tapi hana geupakék kapai. Kiban geulingkeue laôt, geulangue ngon jaroe soe. Lôn mi ubenoe rayeuk lôn, gohlom peureunah lôn deungoe, sidroe awak Aceh ijak u Malaya rot laôt, tapi hana ipakék kapai, kiban ijak, imeulangue ngon jaroe soe. Pat ilangue phon Teungku, mulai laôt Sigli ilangue phon, mulai bak pasi Sigli, iteungoh bak peulabohan Malaya, lôn gohlom peureunah lôn deungoe. Ureuëng droe na peureunah? Na peureunah neudeungoe nyang meunan cara awak jak u Malaya rot laôt? Hana. Dalam artian, hana keujadian. Pakon? Mustahil orang selamat apabila ingin mengarungi lautan, tapi tanpa kapal. Beginilah perbandingan kehidupan geutanyoe tawoe u alam barzakh tanpa bekal. Kubu nyan geuumpamakan bagaikan saboh laôt nyang sangat dalam. Amal keubaikan nyang geutanyoe keureujakan itu laksana kapal nyang tukang peuseulamat geutanyoe. Barang siapa kembali ke alam barzakh tanpa bekal, maka dia itu adalah manusia yang bodoh, bunuh diri.